Ama jatto dugot age, but ha karone? Disunity gottonde mastermind un hona, ajole ha darai ha horome or, aro ibot bego dangor duttogun hona? Ajole tumi Babu Daire je tenga un dor, mo giyane hotte, ei jabot Babu Dagin balokkani gotte dega ji. Janye Babu Dain tara dhormo juddho gujjon bili, jattor bana ekkan somossa. Eto gome dal gurinei appeal guri gorayo, judi ba Babu Dain egottor no ole, sale jonogonun unity onei, baddo onei ei hamani gorana dorkar. Aro Babu Dair ei hodagani gotte mogojot borana dorkar. Somoy gelegoi sekke tara Changma jattore hono hissu hoi no paribaga. Judi ba Babu Dagi egottor no ole, sale tumiyo tarare movement sale do. Janye ama Changmagun Bhogoban Buddho dhormo hoj peye, bege hobor peye Bhogoban Buddho ta goda jinganiyenot meye doye hojpana aro santiye sege jiyede. Janye Bhogoban Buddho Dhammapada Yamaka Baggo bidire 5 nombor bo point-ot hoyede, "Na hi verena verani samanti-dha kudassanang, averena sa samanti, esa dhammo sanantano." Ei Dhammapada gathabot Bhogoban Buddho hoyede, ingsere honodin ingse loi sej guri no pare. Ingsegan doye meye hojpana loye sej guri parede. Iyani songsaro niyom. Karon bij diginei, hoj no penei, ingse gurinei problem solve no oi. Iyani loi aro bej problem barede. Sene bana hojpana, doye meye, santi dimakkoi buji parana ani iyan ingseganore sej guri parede. Ajole hojpananot onek shokti age, janye manuchunore ek joda gurinei bekkunore ekkan dol podot ferei ani pare. Hintu ikke ama jat beyune sestidu onek duk hosto bhug gotton. Siyen bege hobor pei. Party party hoj pabinei. Ama netagun dolun ek joda obar lakkanot ikke parok. Bidire bidire ama Babu Dagi juddho gotton. Rena reni guri agon. Ta era pele te hai, ta era pele te hai gurinei agon. Tara hono bab bei babinei jado ham no gotton. Ibot olode jado problem hi? Main jado problem olode ama jatto dugot age, but ha karone age? Karonan olode Babu Dagi tara dolun egottor nei. Tara tara bichoj jaji nei. Tara phunondi domki homki didi goron, hamara hamari bajan, so-called dhormo juddho goron. Aro tara sujug pele jibot lak pabiyan siyot tumbuk maramari goron. Tara egottor nei karone ye jonogonune ikke dukkani bhug gotton. Changma jade ar yanye duk bhug no goron ar. Disunity gottonde mastermind un hona, ajole ha darai ha horome or, aro ibot bego dangor duttogun hona? Bejar hom bekkune hobor pei, sigun olode Bangladejo military gun, jigun suge sande guri tarare no ton. Jara dolo dolo bidire agun baji don, gajot tuli don, manipulate gotton, dolo dolore hocche baji don. Ei daraiye jatto homjur oi jalludi. Unfortunately, ama so-called party leader un Babu Dagi party party ye maramari, tumbugonol somedi di guri agon. Ei hamani gotte edok busy oyon, tara jattoreyo puri pellon. Aro jigun ajol duttogun, sigunore tara no sinodon, jigun tarare bak gocchon. Hoyek dino age ekko video clip viral oyede, Babu Dagin tara tara domki homki didi gotton. Ekko babu do hoyede 1 koti tenga horja oleyo je arekko babure bile te maribo, dhormo juddho gurinei. Ibot proshno ejette, nijo jat bei marinei hene dhormo juddho obo? Aro je koti koti tengaun horja guribo, se tengaun ebak huttun, etton huttun? Edokkani gottonde tarar hene lojjo nei? Aro bej diri noi ekkan suna jiyede, ikko dole Bangladejo interim government-ore 10 lakh tenga degoi. Iyan do ajole gom hulana nonei. Nijo party bore bajibatte nonei sorkarottun guj didi. Tengagun dor dor hono dukko nei. Dukko olode ibot je tengaun dor, sigun do gurib dukke jado tenga. Jigune thik somoyot pedot bhat no dinei, gam pele pele dugo ham gurinei hameyon, se tengaun tumi hittei se dhoronor gurinei horja guri dor? Ajole tumi Babu Daire je tengaun dor, mo giyane hotte tumi olode tola hana humot pani dalotte. Hitte hole dega jatte Babu Dain do somajo hamot do no ujadon, se tengaun gom hamot do use no gotton, tara directly se tengaun misuse gotton. Nijo jat dugot pocche, sibot tara tara rena reni guri agon. Hudu jat sana? Jat jonogono tengaun doi tara suk buk gotton, iyen hoda sar. Loge loge tara family guno ek bak padon. Aro tara po sabaun do ekkanottun ekkan dol dol school college-ot bidejot lega poradon. Jene jonogono tenga mari dinei tara pouno marattok oi paron para. Ibot do dega jatte nijo jado tenga henei nijo jattore dabe tona. Ekkan Changma hoda agede, 10 din hai 11 dino madat bile dhora pore. Mui jebe 11 dinno bej diri nei ar babu dagi. Aro mui babu dagire hobatte sem, jat mari henei hono ekjone bala noi. Judi ba sannori jat mari henei bala odak ei pittimit onno jador manuchchuno ekkon tara jattunore mari mari helakkun. Jene tarayo bala on para. Pittimi honahoni gonagoni Changmagun ar huttur song dege dada. Goda songsaro honahoni gonagoni jidukkun Changma agon, bekkun nijo jatto hoj penei, ek joda onei, ikko ro onei, song dega jiye. Protejot bekkun ejal don, je jinguri pare, te singurinei. Mone gurinei sestit amar jatto dugot pucche. Aro ami toma loge agi gurinei ekkan bichchej don. Janye America, Australia, France, Japan, South Korea, aro onek dejottun. Idu ama India-do onek dusra dusra state-ottun, city-ttun jogar pajjon. Hintu babu dain dokkani digne do ibot lagette je Changmaune hosto duk peyon, seni pani pucchede dokke guri. E jabot babu dagin balokkani gotte dega jiye. Janye babu dain tara dhormo juddho gocchon bili. Mui jebe do siyen odhormo juddho oide. Dhormo juddho do sanye noi. Mo onusare dhormo juddho ortho olode egottor onei jado ham sujur sujur gorana. Ikko video dega jede ikko beye hotte, tare bile ikko settler-e hoyede, agogoto Changmaunore hodok dore dak tara. Badikke tara hobor peyonde Changmauno weakness-an, komjoran hi. Karon olode Changmaun je disunity guri agon, se darai bile tara ekke Changmaunore ekkayo no dorana. Sigan do dega jatte aro bujile pai. Jattor bana ekkan somojja. Siyan olode unity, egottor, song. Judi ek joda ole, sale bekkani possible age. Jodare bile jome dorai. Ingrejindi "Unity is a strength" hoyede. Babu dagire do ene je jingiri pare, te singiri jat hoj peye, nijor ridi sudum hoj peye, manuchchune je jinguri pare, sido murottun umum hojpana loi appeal gojjon, egottor onei ham goro gurinei. Hintu dega jatte do tara siyeni tara hano barendi jalloi. Babu dagi tumi ekka Bangladesh-o military guno strategy aro plan ani ekka santi mone buji siyo. Judi santi mone tumi judi babi so, definitely bujiba. Tarar main ambition olode hi, party party gunore moramori guri dena, jattore dongso gorana, jattore hono egottor no gorana, aro tara dol dol CHT jaga ani age, seni capture gurine agole da. Iyene tarar ambition. Eto gome dal gurine appeal guri gorayo judi ba babu dain egottor no ole, sale jonogonun unity onei, baddo onei ei hamani gorana dorkar. Aro babu dair ei hodagani gutte mogojot borana dorkar. Somoy gelegoi sekke tara Changma jattore hono hissu hoi no paribagar. Janye Ingrejindi honde, "Don't underestimate the power of common people." Ortho olode jonogonuno power-an honodin hom no babana. Tumi judi egottor no ole, jonogonun song onei bohut hissu guri pariba. Ibot India udahoron ekka so. India hene freedom peye? History dega jiye. Jokke India British-o rule-o under-e elo, hoyekko guri British officer-une prai 30 crore Indian-unore control gocchonde. Monot dor habi don, domki homki don, jiyen mone hoy tara siyen gocchon, e dhoronor guri tara control gocchon. Hintu India Father of the Nation Mahatma Gandhi tar leadership-o under-e jonogonunore ek joda gurinei Quit India Movement saleye. Tar famous bhasonan elode olode, "Ami India ganore free guribong, ba ami nohole try gotte gotte poran dibong. Hintu ikke gulami guri thana, sen ami honodin no manibong ar." Iyen olode Mahatma Gandhi powerful message-an. Sibot do or die, orthat goro nohole moro, senne obosta bebosta elo. Strong determination-o darai, ek joda darai, aro tara buk dora guri thoyon. Se por British-unore Tibire sugor je pode ecchon, e se pode diba diyon. Iyot olode non violence-o hatiyaran doi tara juddo gurinei. Sene ekke babu dagittun bujana somoy ecche. Judi ba no bujile, jonogonore judi ittun bej gumottun jagile, tarar je demand-ani age seni judi fulfill guri no dile, mui do degongotte ibot je hosto age gurinei. Ek side-ot thobak jonogonune. Judi ba babu dagi egottor no ole, sale tumiyo tarare movement sale do. Janye bego 5 nombor bo olode bhat pani dena bondo guri do, ei movement-an salo. Bade paniye maro tarare. Number 2, tenga puje denayo bondo goro. Ei movement-ano salo. Tenga loiyo tarare maro. Number 3, judi egottor no ole tarare side goro, ei movement-ano salo. Karon tara judi jado loge no tele, tarare mana mana sara dine hi. Indiat ekkan famous hoda ede, je India biruddhe ekka hoda hoi, sibere olode deshdrohi ghoshit guri don. Orthat olode deshdrohi tagline lagey don de ai. Se dhoronor babu dagire tumi jatdrohi ghoshit guri don. Karon tara hono jadotte hissu ejal no didon, jadotte hono hissu ham no gotton. tara tara bana maramari gotton. Ei movement ani gotte siye judi Babu Dain tomare domki homki don, sale adam diyeli tumi uje jiyo, unity o nei. Karon hosto dugo somoyot tara toma loge no thebak, haddo hade somoyot toma loge thenei hi. Aro jibe tenga tule adame adame je jai, sibereyo warning di. Bekkun songone adam diyeli uje ene. Se pore te se collector bo gurbo onore adamme onore hoi don. Tar pore se collector bore tumi hi guriba, sen do hoi no puribo. Karon jonogonuno enough smart agon. Ikke bek gumottun jagodon. Ei dhoronor gurinei Babu Daire lesson segana onek dorkar oye ikke. Mui personally ei video maddhyame hojoli ragem, ama Hill Sadigango Changma bab-bei ma-bonuno idu. Tumi jonogonun unity onei hamot uje ejo, je party un agon siunottun hissu expectation no gurinei. Karon tarar clear intention ikke dega jiye. Tara olode jat proti hoj pedak, ekkon tara ejal dilakkun. Sene tumi judi bekkun gom thago, bekkun judi unity thago, definitely bohut hissu guri pariba tumi. Ekkon song mo loge thene onek onek dhonnobad. Aro mui ikko je video baneyong, CHT neta aro party uno bishoy, se video bo tumi onek hojpana do, senotte mui always grateful. Se video bo je je no dege, se video bo link ko mui comment section ot thoi dim boi, siyot click gurinei tumi sei paribagoi. Aro aja ragem ei video bo yo se dhoronor guri hojpana diba gurinei. Ei video bo dol pele hamakkai like, comment, share, aro more ejal dinei channel lo hamakkai subscribe guri gura toyo, jene nuo video dalongo bego alotte se pabara. Lastly hombe juju aro bekkunore patturu turu.